Bonsoir, je m'appelle Ngali Tanso, j'ai 28 ans et je suis la chorégraphe et directrice du groupe Orinoa. Donc le thème de cette année va retracer l'histoire, l'origine du nom de la commune de Mataiea. Donc le titre, c'est A mata i te ʻeʻa. Mesdames et messieurs, sous vos applaudissements, sur le thème A mata i te ʻeʻa, le groupe Orinoa, dirigé par Ngali Tanso. ʻO Mataʻi. E fenua heʻeuri mau ā tōʻu fenua. Te aha ia fenua? Mai Pamati, tae atu i ʻAte. ʻO Vaiuriri ia fenua. E mouʻa tō niʻa, ʻo Teraʻiamano. E roto, tō raro, ʻo Vaihiria. Topa atu ai te ʻānāvai, ʻo Vairaharaha. I te pae tahatai, te fenua o ʻAhiʻo. I tai, te motu o Puʻuru. E te ava atu ai, ʻo Rautiraʻe. Hōʻē anaʻe vāhi, mai te reira i te huru, i roto i te ao tāʻatoʻa. ʻO tōʻu fenua, ʻo Vaiuriri. ʻO vau te raʻatira nō teie fenua. ʻO te Tuaʻairoro. Te Atua. ʻO te ʻai te roro i tōna ʻenemi. ʻIa upoʻotiʻa anaʻe au i niʻa i tōʻu ʻenemi. ʻO vau nei ā. ʻO vau nei ā! Tōʻu ʻautū, ʻo te horo ʻiriʻiri. Tōʻu tahua nohoraʻa, ʻo Maʻiri Pehe. Tōʻu marae, i roto i te moana, ʻo Toʻahiti. Tāʻu pahu ʻāfaʻi parau, tei te marae o Nutafarate. Maramu teie e pāʻina nei, tāpaʻo ia, ʻohipa tei tupu i te ʻōtiʻa. Te mau toa ē! ʻOutou, te mau toa, herehia e te nūnaʻa. ʻA haere, ʻia tīaʻi ia rātou! ʻEiaha ïa! ʻEiaha ïa! ʻO vau te ariʻi vahine! ʻEita vau i faʻaturahia! Ah! E parau vau, ʻua poʻihā vau. E tuʻu ïa vau i tōʻu ʻāvae i niʻa i terā fenua! Riro mai ai iāʻu! ʻUa reva tātou! te pape mā, e pape tute paʻi! E nūnaʻa teʻoteʻo roa terā! ʻEita rātou i faʻatura iāʻu. ʻO vau teie, te ariʻi vahine o Pōmare Maha. E haere tātou! Nous allons à présent accueillir Mathei Mu pour sa prestation en Ori Teitotani. Pour le Ori Tahito Vahine, nous accueillons tout de suite sous vos applaudissements mademoiselle Laetitia Savriacuti. Laetitia Savriakuti pour le Ori Tahito Vahine. Nous poursuivons tout de suite avec la partie Aparima du groupe Orinoa. I tōʻu fenua, ʻua rau, e ʻua rau te mau vahine. E pūrotu nehenehe mau, mai iā ʻOmairea. ʻUa haʻavī te mau ā, mai iā Vaea. E ʻua ʻite, e ʻua ineine nō te fāriʻi i te mau ʻaito. Te parau tā mātou i tuʻu ia Pōmare. I faʻaʻite ai ʻoia mai te pae miti ra. ʻO tō atoʻa, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e haere mai te Mataia nei, ʻa haere mai mā te haehaʻa ra, mā te faʻatura, ʻia ʻore anaʻe. Teie atoʻa tō mātou poroʻi ia ʻoutou. ʻA Mataia! Mataia teie te riri vave noa, tāvana i te hinapotea ē. Tūturu tō Tahiti. iti. Faʻafaite tō marae, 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 faʻafaite tō marae. Bonsoir, je m'appelle Huna Sam, membre bienfaiteur de l'association Oriata. Sur le sujet du thème, c'est une continuation, étant donné chaque membre qui compose Oriata, ils viennent des groupes, par exemple, nō Nahere, par exemple, le groupe dirigé par Kehaulani. Je me suis rendu compte qu'après le Heiva, il y en a qui ont toujours cette flamme-là en eux et qui veulent toujours continuer à danser. Et entre copines, ils se sont passé le mot pour ne pas stopper cette envie de danser et de continuer justement avec cette occasion-là que l'OTAC présente, le Hura Tapairu. Bonsoir, je m'appelle Tahia Le Bronnec-Voisard. Je viens de Punaauia, ainsi que mon groupe, et on est là ce soir pour faire un mehura. Pour cette soirée, on n'a pas vraiment de thème, mais la musique a été créée tout spécialement pour ce concours, donc intitulé Ori Hou, qui parle de la tradition et de notre culture. Bonsoir, ʻia ora na tō te ʻenua. Je suis Titaina Tunutu, originaire de Rurutu par ma grand-mère, du village de Auti exactement. Je suis présidente de Hei Rurutu, association qui s'est créée cette année. Et nous avons décidé de présenter une troupe, ʻo Hura Tapairu. Le thème qu'on a choisi de présenter pour cette neuvième édition du Hura Tapairu, c'est Tiare Pōrea. I te ʻoire i Auti, tē ora ra i roto i te ati o Aʻe, te taʻi vaʻine, i ʻē, i ʻē, rauru roa ʻereʻere maitaʻi tōna, ʻo ʻāpāʻura tōna iʻoa. E vaʻine ʻere ïa, e tāna tāne, e te Maruanuʻu. I tōna ʻāpūraʻa i tā rāua e ʻo Mataʻiapu, e hinaʻaro taʻa ʻē mau tōna. I te mau mahana atoʻa, e ani noa ana ʻoia i tāna tāne, e ʻano, e tiʻi te taʻi tiare a pētahi nāna. E tiare au ïa iāna teie, e tiare noʻanoʻa. Taʻa ʻē, ʻua rā. Nō te onoono a ʻāpāʻura, haʻariʻi mai nei ʻo te Maruanuʻu, e ʻano, e tiʻi te taʻi tiare, i nuʻa i te mouʻa Temehani. E ʻua tō i tōna vaʻa, e reva atura i tōna tere. Faʻaʻī ʻoia i niʻa i te mouʻa. ʻUa manaʻo te Maruanuʻu e pūpū i te tahi taoʻa nā te ariʻi e te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa. E piti taoʻa o tāna i ʻāineine mai. Tē vai ra te pau, e tē vai atoʻa ra te ʻori. E riro mai ei taoʻa ora. E ani ʻoia i te ariʻi ʻia tītau i te taʻatoʻaraʻa o te uiraʻatira, ʻia tairuru mai ʻātiʻa iāna. E tae atu te mau ʻaito tīaʻi tiare i niʻa i te mouʻa ʻia pō mai. I reira ʻoia e ʻāpiʻi ai i te taʻatoʻaraʻa o te uiraʻatira i te vāhi ʻōtaʻi, e te taime ʻōtaʻi, ʻia tūpaʻi te pau, e ʻia ʻohe. ʻAore te ariʻi e ʻite ra i te ʻōpuaraʻa a te Maruanuʻu i roto i tōna pō. ʻUa tairuru mai te mau tāne, te mau vahine, te mau tamariʻi. ʻUa pou mai te mau ʻaito mai niʻa mai i te mouʻa. ʻAore tātaʻi ʻore i tae mai i mua i te aro o te ariʻi. ʻAruru aʻe nei pau. Hute atu ra te ʻāʻau o te ariʻi e tō te taʻata atoʻa. Vinivini aʻe nei te ʻāvae o te taʻatoʻaraʻa. Tino. Edwin Bernardino. Heiana Virito. pour le ʻOri Tahito Vahine. Auē hoʻi. Auē te noʻanoʻa. E ʻapauru. E taua ʻapauru. E taʻu tama. E ʻapauru. ʻApauru. ʻA mate taua vahine. ʻUa manuia te tere o te Maruanuʻu i niʻa i te mouʻa Temehani. ʻUa roaʻa mai iāna te tiare a Pētahi, ʻo tāna i pōʻai maitaʻi i roto i te rauʻereʻeraʻa. ʻA ʻāpeʻe mai te Atua i roto i tāna vaʻa. ʻUe, mea ʻīmenemene, ʻua paʻa ʻoia i te ʻoiraʻa mai nā te moana ʻUrupoʻo. Nō tōna ʻinaʻaro, e pūpū i teie nei pōʻai tiare i tāna vahine iti. Auē, ʻa mate tāna vahine iti i tōna ʻānauraʻa i tā rāua tamaʻi. ʻA mate atoʻa tā rāua tamaʻi. E atu ra ia te auaʻa o teie nei pōʻai. Nā vai e auaʻa mai tōna noʻanoʻa? Nā vai e nānā mai tōna ʻieʻie? Pē nā vai atu ra ia te taoʻa? Haʻapae atu, e maʻana te iʻa. ʻAore te tere o te Maruanuʻu i niʻa i te mouʻa Temehani, i Havaiʻi faufaʻa ʻore, ʻua ʻaupuru mai te moana i te tiare ʻapetai. Tūraʻi ia i te mau ʻare, māvere ia i te iʻa, e tae atu i niʻa i te vāhi pāpū. Tāvai ia i te reʻa, riro mai nei e tiare pōrea, mai raro mai te pō, mai Havaiʻi roa mai tōna ʻōʻitiraʻa mai. E tae mai nei te ao taʻata nei, i te vāhi māramarama. ʻIa tae te tau huaʻaraʻa tiare, e rere te māroro, e tae atu i niʻa i te mata, haʻamoamo ia i te noʻanoʻa. Uru manaʻo o te tiare pōrea, e tīpapa noa atu ai i mua iāna, i te mato i māvere ia. ʻIa faʻahiti ia te parau a te tiare pōrea i teie nei mahana, e teʻoteʻoraʻa te ʻāputa mai. ʻAore te hinaʻaro noʻanoʻa o te tiare ʻapetai, ʻo ʻApaura i faufaʻa ʻore. ʻAore te tere o te Maruanuʻu i faufaʻa ʻore. E ʻapi roa te mouʻa i te noʻanoʻa o te tiare pōrea. ʻIa pui mai te mata i muri toa, e ʻapi roa te ʻoire iti o ʻAuti i tōna noʻanoʻa. ʻIa pohe mai te vaʻine ʻātai i te tiare pōrea, e mau roa te noʻanoʻa o te tiare pōrea i roto i tō rātou ʻiri. Bonsoir, moi c'est Heiva Amin, j'ai 23 ans, je suis le président de la troupe Manaheiva et chorégraphe en même temps. Le thème que nous avons choisi ce soir, donc, nous avons choisi le thème de l'amour. Voilà, parce que je pense que c'est ce qui fait le charme, justement, quand on danse à deux, entre filles et garçons. On applaudit encore une fois sous la direction de Heiva Amin, Mana Heiva.